Nos ta na Semeleerstraat paso pa hopi tempo caba a haci un inversion miyonario pa locual ta pone klinker riba e acernan aki pero mira con e situacion e estado deplorabel cu e bunita acernan un tempo aya acernan hel cu preto awe a gewoon bira un sushedad completo di resto di yerba seco, matanan pero tambe sushi. E mantencion y e descuido cu tin riba locual ta e cayanan di Semeleerstraat pa locual ta casnan di pueblo di Noord y becindario ta uno basta grandi. Bo por mira con a lubida full e parti di e bario aki y actualmente no tin aparentemente ningun ploeg, sea ta di Serlimar, di DOW of un contratista cu ta cay bao di City Inspector. Tur hende a lubidá e área aki di Semeleerstraat. Manera bo por mira riba e imágennan, bo por mira e deskuido ta uno grandi, sushedat ku a kuminsá akumulá. Ta kuestion di tempu ku nos ta bai mira ku e área aki lo end up ta bira un situashon di un dump ilegal. Kinan bo por mira ku hendenan lo a hasi kòrta nan mata, chapi kurá i a tira e restonan di e bugambilanan aki gewoon den e área di tereno habrí kinan na Semeleerstraat pa despues wak ken lo piki esaki. Pero despues nos ta haña reklamo no solamente di e habitantenan di Semeleerstraat pero tambe di diferente otro instansianan ora ku tin despues problema ku higiene públiko, ora ku tin molèster di huma pasobra a kima ful e sushinan aki. Situashonnan desagradabel ku nos ta mira dia i dia rond di nos isla pa locual ta e descuido no solamente aki na Semeleerstraat pero tambe den diferente bario rond di nos isla y hasta inclusive den nos ciudad capital cu ta celebrando 200 aña unda poco poco bo ta mira mas y mas di e casonan asina aki cu bo ta mira cu ta presenta y habitantenan ta bati na nos mesa di redaccion pasobra nan buchi a yena y nan kier accion. Naturalmente Minister Ursula Arends cu ta encarga cu e cartera di naturalesa a yega di implementa un app, e Fixi app, unda cu Bureau City Inspector ta haya diferente raportnan, kehonan, potretnan cu location hasta di unda tur e situacion aki ta presenta, pero e cantidad di meldingnan cu ta drenta na Bureau City Inspector ta uno basta grandi. Ora bo bay riba e Fixi app y bo mira e mapa di Aruba, e mapa ta yen di punto berde, cora, hel. E berde ke men esun ku a wòrdu solushoná, e helnan ta den progreso i e kòranan ta esun ku ainda no a yega na un solushon. Pues ban mira si e Fixi app lo solushoná e problemátika aki pa asina aki full Semeleerstraat haña un bon bùrt i nan por hasi e áreanan aki unda ántes tabata un kaminda ku peaton por a krusa sin ningun problema, awor tin ku pasa meimei di tur e sushedat. Ami ta Marco Espinosa hunto cu Benny Lee, nos ta e prome den noticia.